Alah babulan-bulan dak dibarasiahan, murikolah banyaknyo sampah yang ado di teras rumah. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai di siang hari yo Bun. Alhamdulillahnyo jam sagiko anak bujangnyo lah lalok. Basangajoan bana wak lalokan dulu Bun, siap tu baru wak lanjut beberes. Kalau nyo sato mambongka sarok mode ko mah Bun. Capek karajo ko salasainyo, yang ado tambah lamo. Makonyo tadi wak ajaknyo lalok dulu Bun, bia tanang lo beberes. Nah, untuak barang di suduik tadi alah wak bongkakan Bun, jadi ni wak buang se lai Bun sabagian. Ado jo nan patah-patah, ndak ado fungsinyo wak raso doh, tapi tetap jo disimpan samo abang. Kalau sedang ado abang di rumah, ndak barani wak beberes nan sampai babuang mode tu doh Bun, pasti ditagahan samo abang. Padian se lah di situ, kan ndak mangaduah doh mah. Bia se lah, bisuak ado gunonyo samo abang tu. Nan nampak dek wak salamo ko ndak pernah barang nan lah rusak mode tu tapakai samo abang doh Bun, yang ado sarang nyamuak, ditambah lo untuak lalok kuciang. Tadi sajo pas wak mambarasiahan, bongka-bongka bagian suduik tu mah Bun, bau pipis kuciang Bun, tapi kalau wak jalehan samo abang baun tu mah. Ndak ado ge babaun doh, yang salah penciuman tu mah, padian se lah. Kalau lah mode tu kato abang, wak diam se dulu Bun, bisuak lah pai abang karajo baru wak barasiahan. Contohnyo nan kini lah, dari patang sore lah wak mancium bau pipis kuciang di suduik tu Bun, tapi dek abang di rumah kan, wak diam se dulu. Kini abang lah karajo Bun, baru wak bertindak, barang nan babaun-baun, nan indak tapakai wak buang. Sabananyo kalau dikecek berang, indak lo abang berang doh Bun, paling abang ngecek barang abang di suduik ko ndeh tabuang bang, kecek awak ndak tapakai lah, esoknyo babaun, tapacik di jio tadi lah. Kalau mode tu diam se abang lai tu. Nah, sabananyo kalau untuak bagian teras ko, lai wak barasiahan tiok arinyo Bun, kadang disapu gai duo kali sahari. Tapi kalau mambongka mode tadi tu, yo jarangnyo Bun, makonyo tadi pas dibarasiahan banyak jo kan macam saroknyo.